Met iei elengen Pohnpei V6AH Radio, ansou kiset langadahngehr wehi pokon en Pohnpei sang Pelenier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. mweido kita kahle. Patereki pwonomwen, ke paiong tata. Ni omw kin tikidi omw eredi. Omw lelokihdo pehmwen. Omw pelipeli anipi. One step, two step, oh piripirila. Oh ale oh partner me pelipilipi. Omela, omela, ke tehkin nan kasara. Mweido kita kahle. Oh ale oh partner ke pelipilipi. Omela, omela, ke tehkin nan kasara. Mweido kita kahle. I mwemweitihla nin soutik o, ahi kilang oh komw kak kahlek nan rohme. Ahi perelihkihda. Ahi pwoatilong alamon tinau sakiso. Pereperelihki ei rongorong ilen kesehda. I mwemweitihla nin soutik o, ahi kilang oh komw kak kahlek nan rohme. Ahi perelihkihda. Ahi pwoatilong alamon tinau kei mwo. Pereperelihki ei rongorong ilen kesehda. Loose, ke footloose, ke cha-cha surupak loose, ke footloose, matereke nan footloose. Mweredi tikidi nan pwonemwen, soangen omw kin materek en kahlek. I mwemweitihla nin soutik o, ahi kilang oh komw kak kahlek nan rohme. Ahi perelihkihda. Ahi pwoatilong alamon tinau kei mwo. Pereperelihki ei rongorong ilen kesehda. Lus, ke footloose, ke cha-cha suruldak lus, ke footloose, matereken omw footloose. Mweredi tikidi, nan pwonamwen, soangen omw kin materek, en kahlek. Mweredi tikidi, nan pwonamwen, soangen omw kin materek, en kahlek. Thank you. Mendahte kaiahneki ni ehu waramwen, ni omw pahn loal masarak, loal masarak, ngehi kalapw kalana limpoak wet. Mori, mori. sang ong lamalam. Yes, I. Coming to you straight from the capital, Beijing, to the islands of Micronesia. The ladies from Chuuk, Pohnpei, Kosrae. Yeah, it's your boys Kalaki on the MIC. It's your last song for the night. 2017. All them ladies, get up, get up, shake that booty. Skrrr, bah. One step, two step, not a key. Two step, three step, not a tipe. I see this shawty on the floor, Latina shawty, yeah, for sure. Said, "Esta noche yo quiero bailar, so bailar contigo, sí, bailar con cuerpo." Now Spanish wasn't in my curriculum, not my best skill in particular. But when what I said got the best of her, just let body language take the rest of her. And all these hotties, all these bottles, this is our party in the VIP. Yeah, bring it, Kalaki, bring it back to party. One, two. Freestyle motion. Shake that booty on the dance floor. Make them boys wanna dance more. Show them what you got. Hit 'em with the back. Rock, rock, go boom, bang, bang. Freestyle motion. Bring me your body close to mine. We're gonna dance the night away. Stop wasting time. Feel the rhythm, the beat, and the melody. Freestyle motion. Freestyle motion. Awi, awi, awi. One. Let's go. I see all the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, "Ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do." 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can go all this art and therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn aht pahn patohwan nan sapwellimatail program en kairoir ehute, radio program nempe 010, line 19, oh pwehki program wet a pahn patohwei nan wehwe, aht tungoal keipweni pahn kupwuren kahlap oko, erekiso ko en Pohnpei uh. Wahu lap pahn kupwuren Sonahnken ko, Waunekiliken ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr ong Kepinahn Pohnpei, Keriaun Kepina, oh tohn awa tungoal cabinet, Speaker en Legislature, keduwapak, oh iangomwi tohn kou kosonned kan, Sounkopwung Lapalap en Mwoalongkopwung Lapalap en Pohnpei, oh iangomwi sounkopwung kan, keidi teikan nan pelien tiahk, mwomwohdiso, oh nan daken government siluh, oh uhdahn pwildaken Pohnpei unsek, sang Pingelap patohdihdo ni kahlapen Pohnpei oh patohdihla lel Kapingamarangi. Kairoir ehute iei sapwellimen Pohnpei radio program ehu me wiawihda pwehn sekesekerehki tohn Pohnpei ire oaralap kesempwal kan me wiewiawi de mwekmwekid nan ohpis en Kepina. Oh ngehi Swanri Deladore me pwukoahki government, local government kan, oh PIO, oh Mister Henrik Stevenson, Public Affairs Officer, me pahn pahkihda audepen radio program en rahnwet. Ire keieu, Legislature en Pohnpei kamanahla kamwomwadahn kosonned me pid mweimweidahn pwopwoud. Ohpis en Kepina aledier kamwomwadahn kosonned Law Bill nempe 400, line 18, me wekidekilahn mweimweidahn sounpar ong pwopwoud. Oh kamwomwadahn kosonned wet manamanlahr sang ni leken poahsoan en kosonned en wehi pokon en Pohnpei, irelaud 8, iretikitik 13 me koasoanehdi wiepen kamanamanlahn kamwomwadahn kosonned akan sang Kepina. Iretikitik 5 en irelaud wet koasoia me kamwomwadahn kosonned ehu me sohte sainla de sohte kopwurupwurlahng pwihn en kou kosonned nan irair en ansou me koasoandi pahn wiahla kosonned duwehte kosonned kan me Kepina sainla. Eri iet ire oaralap kan me pato nan pweidahn wekidekilahn kosonned wet. Keieu, aramas emen pahn anahne en sounpar 18 ahpw pahn kak ahneki manaman en tuhpenen paliwar. Kadierekdahn tuhpenen paliwar ni aramas emen ah pahn pwulopwulki pahnangin sounpar 18 pahn mier ni dipen sexual abuse. Keriau, anahne en mie kisinlikoun kadehde en kapwopwoud. Kesiluh, sounpar en manaman en pwopwoud pahn anahne sounpar 18 kohda. Dierekdahn pwopwoud ieu me emen irade koaros pahn pato pahnangin sounpar 18 pahn sohte manaman, sohte lipilipil ni soangen wiepen kapwopwoud. Kosonned wet pahn tepda doadoahk nan sounpwungen July 1, pahr 2019. Ire keriau, ni Epreil 1, pahr 2019, Kepinahn Pohnpei iang towehda kasarawien Rahn en Tiahk 2019, me wiawiher ni tehnpesen Sonahnken en Uh nan wehin Uh. Isosohngero, Likend Uh, Isonahnken en Uh, Nahnkeniei, me mwoledier doadoahk en rahn kesempwal wet. Irail lapalap teikan me luk wiawihongehr oh pil iang towehda iei President en FSM, His Excellency Pirim Christian, Ambassador en Australia, Ambassador en Japan, weliepen US Embassy, Ambassador en China, Nanlaing Madolenihmw. Doadoahk en kawauwih Rahn en Tiahk en pahr wet iei wie sakau oh katepeik de light cup. Ire kesiluh, Kepina Peterson kadarohngehr department, ohpis oh agency kan me mwo ieu de kisinlikoun kapehse me kehsehki ohpis koaros nan rahn kekehlaka kosonned me sang ni ruwesen iretikitik 1, line 105, en title 9 en pwuken kosonned en Pohnpei, e idiadahr Miss Jessica Salvador en wia acting administrator en ohpis en Transportation and Infrastructure, tepda March 30, pahr 2019, lel Mei 28, pahr 2019. E pil sainlahr ehu memo me kasalehda ididahn Miss Michaela Simon en wia weliepen Director en Resources and Development, tepda ni Epreil 2 lel Epreil 8 en pahr 2019. Pil sang ni kahrepe kesempwal, Kepina Peterson pil idiadahr Serlin Walipi en wia Acting Budget Officer nan erein ansou me Miss Christina Elnei pahn sohte patoh nan ohpis pwehki kepil salehd. Ire kapahieu, kasarawien ritdahn ohpis me pahn apwalih mehn Pohnpei kan me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn tohrohr. Ni Epreil 3, 2019, Kepina Peterson iangehr towehda kasarawien ritdahn ohpis ieu me pahn apwalih mehn Pohnpei kan me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn tohrohr me wiawi nan kousapw doaropapw nan wehin Nett. Ni kasarawi wet, Kepina Peterson wia ah tungoal sakaradahn kaping mehlel ong Ambassador en Japan, His Excellency Roichi Hori, weliapatail kan nan FSM Congress oh pali kan koaros me sawas ong kokouldahn ohpis wet. Project wet pweidahr pwehki kadek en grant de mwohni sawas me patohdo sang wehin Japan ong Pohnpei Consumer Organization, PCO, oh uwen mwohni wet patopato ni tala lopw 9,105. Iso Nahnken en wehin Nett ketin weliandi mwoalen wahu ileila en Pohnpei oh kapwil sapwellimahr depwekinleng oh mahsen en kaweid, oh iei me kaimwisekla ketidihn rahn. Ire kelimau oh kaimwiseklahn ire, irail kan me towe Pohnpei Association en Local Chief Executive mihtingiong Kepina Peterson. Ni Epreil 3, 2019, irail kan me apwalih rahn kakehlaka kosonned nan wehi kan en Pohnpei mihtingiong Kepina Peterson. Ire kan me mihting wet kati iei me pid apwalihda dahme saik kohlahng government en nan wehi kan, me pid percent 30 en tohtohn mwohni koaros me Pohnpei State Government kin rikiong nan kopou lap en mwohni nan ehu pahr. Ire keriau, pweioklahn project lap en wehi kan pwehki apwal en pihk oh rahr. Me pid, ire kesiluh, me pid en PTA doadoahk en ahl mehlel ah kin rehn dipwisoun doadoahk toutou kan. Ire kapahieu, municipal government kan kasalehda me re men iang sawas ong ni one allap pwehki ah wiahier ire kahpwal laud nan Pohnpei. PTA Commissioner kasalehda me ah tungoal mehn idaid pahn, mesihnen idaid pahn sawas ni wasa kan me ohpis en nan wehi kan pahn kak sawas ong ni lepin ansou de temporary. Ire kelimau, apwalihda daik kan me sohte wiawihda nin duwen inou nanpwungen government oh construction company kan me kin kamwakid de orerahr. Keweneu, kamanamanlahn wasa me tohn outer island kan pahn kasaudo ie ni kahlap en Pohnpei pwehki kieweklahn iren nan wehwe ah kawelahr arail tungoal deke kan. Ire keisuh, Kepina oh Mayor en Kolonia Town iren sewese koasoanehdi boundary de line en kousoan en Pohnrakied. Met kaimwisekalahr kairoir ehute radio program nempe 6, line 19. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe de omwi tungoal iren kalelapak, a komw kak malipe, ketin malipe de patohwan eker telephone nempe 320 line 2570, de Malpe de eker telepwohn en ohpis kan me kin pwukoahki ehuehu ire oaralap kan me sansal nan prokram wet. Kairoir ehu te peki komwi en iang kit nan ehu soangen prokram duwehte met me pahn wiawi mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie maing. I sang ahto I loalei, unot me I mie loale. Oh pwe I men ien, I sekiong oh kempoakepai. Oh tieng, eri dah I wia, pwe silepomwi kanamengete. Apwapwalih uhk, awiawi I pahn lelehwei. I sang ahto I loalei, unot me I mie loale. Oh pwe I men ien, I sekiong oh kempoakepai. Oh tieng, eri dah I wia, pwe silepomwi kanamengete. Apwapwalih uhk, awiawi I pahn lelehwei. Oh menlau, kede karuwaru, pwe iet ngehi I samwasamwe. Pwe kitail tuhkesoia oh nan pwungata. Oh ie, oh menlau, kede karuwaru, pwe iet ngehi I samwasamwe. Pwe kitail tuhkesoia oh nan pwungata. Sengiseng sohte itar kamwaid nan ei mohngiong. Pwe likiet me mwahu, a loaliet mwo sohte kihla. Oh tieng, pwe ohlahn pohn kiliet kak mwahula ahpw loaliet soh. Sang ie, medewe oh weremwen dowe sang ie. Sengiseng sohte itar kamwaid nan ei mohngiong. Pwe likiet me mwahu, a loaliet mwo sohte kihla. Oh tieng, pwe ohlahn pohn kiliet kak mwahula ahpw loaliet soh. Sang ie, medewe oh weremwen dowe sang ie. Oh menlau, kede karuwaru, pwe iet ngehi I samwasamwe. Pwe kitail tuhkesoia oh nan pwungata. Oh ie, oh menlau, kede karuwaru, pwe iet ngehi I samwasamwe. Pwe kitail tuhkesoia oh nan pwungata. Paipai rewesing kopo. Kolonia, sapling ande kasede. Kolonia, sap kaselehlie ito pweida. Os pwere kuros manipiri, samata tikini kilino, pwitata kasikasinen, Kristo samalangilong, sense keseko, paipai rewesing kopo. Mas kekini ang likotei, amet kesasalak piraki. Mas kekini ang sailipwai, amet kemasakala. Kolonia, sapling ande kasede. Kolonia, sap kaselehlie ito pweida. Os pwere kuros manipiri, samata tikini kilino, pwitata kasikasinen, Kristo samalangilong, sense keseko, paipai rewesing kopo. Mas kekini ang likotei, amet kesasalak piraki. Mas kekini ang sailipwai, amet kemasakala. Kolonia. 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 Sapling ande kasede. Kolonia. Kolonia. Sapling ande kasede. Kolonia. Kolonia. Sapling ande kasede. Kolonia. Kolonia. I men ni pahpao me mihmi rehi, pwehki lapwetihkiwei pohn ahi pwuhno. Poake, poake, kini apwaniwei. Poake, poake, Pohnpei ah. Oh kin kokouruhrki paliwar iet. Ke sohte doakedoake iehda. Ke sohte doakedoake iehla. Rahn me ke mwahsang wihsang ie, paliwar iet pil kialahkihdi. Pwe sarawi kan kapwunode iehla. Pwe sarawi kan kapwunode iehla. I men I pahko me mihmi rehi, pwe I en lipwihtingkiwei wahn ahi pwuhno. Poake, poake, kiliya waliwe. Poake, poake, kiliya waliwe. Ma ke pahn mwoseli sang ie, paliwar iet pahn alipwehkihdi. Pwe sarawi kan kapwunode iehla. Pwe sarawi kan kapwunode iehla. Pwe aramas akan kin koasokoasoia oh kin kokouruhrki paliwar iet. Ke sohte doakedoake iehla. Ke sohte doakedoake iehda. Wehin Natinmemwowo weren uhko, wehin me mwuri. Wehin me deleni me kerepe. Pelien mwomw, pali pelien mwomw, Kolonia ida. Pelien mwomw pwonte nan uhko, kiti saka soulai. Woo! Pil ehu. Kapwaiada. Wehin Natinmesapa kidikidikida. Wehin me utuhtulele. Me deleni me idangedi dingedi, Kolonia koikoi. Wehin kitikate ripiaia, sokos pilolo. Pil ehu. Welcome, mehlel. Wehin Natinmesaro kohdo sakawo. Wehin me kohla palakalo. Me deleni me mwahtihedi sukedi, Kolonia waluwe. Kiti kolda loasohn tioko, sokos wakidido. Pil ehu. Kapwaiada. Wehin Natipwainda isosuke. Wehin me doalohda iso. Wehin me deleni mwainda sika, kiti ukulele. Wehin sokos kohla kidikida, Kolonia kale. Woo! Welcome. Soko Pohnpei. Ipwipwine tonge. Party people in the house, rock it tonight with a black shadow. Just wave your hands in the air, just wave it like you just don't care. If you have the party with the DJ Sean, Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah, come on, do the reggae now. I'm a Black Shadow man, yeah. Kaselehlie maing ko, ohpis en Catholic Media Studio men tungoalenki ansou mwahu wet oh patohwan luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail prokram tohrohr en ansou kiset. Oaralapen sapwellimatail prokram wet ketihtihki Pwukoahn Kakairada Seri. Hello, are you free tonight? I like your looks, I love your smile. Could I use you for a while? It's all wrong, but it's all right. The amber sunset glow has died. My needs are very much alive. Is it okay if I stop by? It's all wrong, but it's all right. It's all wrong, but it's all right. Nahn, kitail anahne rapahkihda neitail emen aramas pwehn kin apwalih neitail seri kat pwe I pil diarehr ahi doadoahk, eri kitail en kak pisekiong ansou mwahu wet koadoahkehda mwohni pwe ansou me kitail pahn mehla a neitail sent en mieier nan bank. De da? Ke ese madamadau mwahu ieu men. Ahpw apwalipen neitail seri kat soh pahn suwedla pwehki atail ansou pahn sohla itarohng irail. Dahme kitail nohn anahne me kitail koaros pahn doadoahngki? Pwe ngehi kelehpw doadoahk, soahng koaros me kitail anahne mie. Kilang, kaidehn atail anahn en ansou wet me I kesempwaliki, ahpw ehu rahn kitail koaros pahn mehla a neitail seri kat en kak nsenamwahuki arail pahn dolung wahn pwudowatail. Met pahn duwehte ar mwohndiong nan mwetuwel ieu me onopadahr en dondol, eri ihte arail dondolung oh nsenamwahuki. I pil sohte kilang kamasepwehken ansou sohte itar ong neitail seri kat pwe kitail pahn kin mwadang pwurasang atail doadoahk pwehn kin tuhwong irail. Soahng koaros me ke songosong en kaweidki me pwung, ahpw I men ken ese me ansou sohte kin duduwehte. Eri dahme kitail pahn koasoanehdi ansou wet? Kak wekidekla ansou sohte lipilipil, pwehki koasoandi en atail wasahn doadoahk kei ansou sohte kak mweidohng kitail en mwadangidohng neitail seri kat. Dehda? Nahn, pwand pak ehu sohte pahn wiahda mehkot rehn neitail seri kat, oh atail pwand pahn sohte lipwe, pwe aramas me kitail pahn pilada en apwalih neitail seri kat pahn wia aramas mwahu oh koapworopwor, kahrehda atail sohte mie oh mie soahngete ieu, pwe kaweid pahn duduwehte. Ei, mehlel rehmw, ahpw koasoandier me ih atail pwukoa en kaweid oh apwalih neitail seri kat ansou koaros. A pwehki ouraman me ke ahneki ah ngeren kesempwal, a I pahn mweidohng uhk ken pwukoahki rapahkihda aramas me ke kamehlele liki me pahn kak apwalih neitail seri kat duwehte kowe ansou me ke pahn sohte kin mihmi rehrail. Aka, I diarehr ah kowe me I awiawih pwe ke de pahn sohte pwungki. A ma ke pwungkier, a e kakehr tep lakapw, pwe I en pil tepdahr lakapw. Mwahu, komw me wiewia. Nahn, pwourda mwengehla pwe kita en samwalahr. Seri ko mwengeier? A kakome pwapwand koaros mwengeier me pahn apwalih irailo pil samwodohr. Nan irair en sounpwong ehu me limwei doadoahngkier, e kin mwadang pwurasang ah doadoahk, e pil kin sangkenei pirda nimenseng pwehn kuk oh kamwenge seri kan. Mwurin ansou ieu en limwei ah mwekid ahpw wekdeklahr, e solahr kin mwadang kohsang doadoahk, e pil solahr kak pirda nimenseng pwehn kamwenge nah seri kan, pwe e pahn kin sakaun wai mwurin doadoahk koaros, kohdo mworongorongehng ah pwoud. Mwomwen atail koasoiahda omw pahn iang doadoahk me inenen mwahu, a rahnwet e suwedlahr. Nahn, ia suwedlahren? Ahpw kitail koasoanehdi me atail ansou ong seri kan pahn miemiehte, pwe kitail pahn kin mwadang pwurodohng rehn neitail seri kat. Ahpw rahn pwukat ke kin pwand pwurodo oh pil kin sakaun wai. Me suwed ma I pil iang iengei ko mwemweit ehu pak? Dahnohn koto? Aramas pahn doadoahk doadoahk ahpw sohte kak iang mwemweit ansou kis. Dahme ke kesempwalki me ke men iang doadoahngki ehu rahn neitail seri kan en kak diar arail nsenamwahu pwehki mwohni pahn mie nan bank? A nahn ke men doadoahk pwe ken saledekiong sakaun wai oh kompoakepahmw kan? E suwed dahme I wiaht ma e suwed a mehnda ken netikihla waratail sidohsao pwe ken pilein mwohnihki. Pwe kowe me pwainda sidohsa? A noumw mwohni me I sakaun waiki me ke kedirepwki? Pilein mwohni mwahu, pwe sohte mehkot pallahsang. Sakaun wai pil mwahu pwe enjoyte. Eng, e mwahu, pwe wasahn me kiripw nan imwen sakaun wai. A dahme I pil mwahukin irail, ke dehr kadaid. Komw kadaid, lidep, a pil men sakaun wai. Sohte sansalen ahi wia lidep, pwe tohto ohl mwahukin ie. Neitail rer, pwe kitail kauwelahr onepek mwahu en neitail seri kan oh pil mehn pata kan. Ihme keieu sohte katepehiong ie en emen onepek, ahi kelehpw me I kesempwaliki. I pahn mworomworong lao nsenei pwung. Mehnia me ke kesempwaliki rehn nsenomw pwung oh kamakam? Dah ke pahn kamehkin ie, noumw seri ngehi? Ma pil kaidehn nei seri kowe, ahpw ei pwoud kowe, I kak kameiuk. Na song ma kowe ohl. Her love is unconditional. We knew it from the start. I see it in your eyes. You can feel it from my heart. From here on after, stay the way we are right now, and share all the love and laughter that a lifetime will allow. I cross my heart and promise to give all I've got to give to make all your dreams come true. In all the world, you'll never find a love as true as mine. You will always be the miracle that makes my life complete. And as long as there's a breath in me, I'll make yours just as sweet. As we look into the future, it's as far. Nan mehn kaweid oaralap wet me pid pwukoahn kairada seri, ia duwen omw kasawih wiewiahn pwopwoud me sansal nan sai wet? E kak wia mehn kahlemeng mwahu ong seri? Mie soangen mour me sansal nan soai wet nanpwungatail rahnwet? Ia duwen omwi kasawih seri pwukat, ia pahn mwomwarail ehu rahn? Eri maing ko, pwehn kairala prokram wet, se men wia tungoal pek mahk, patohwan pek mahkki me sohte aramas emen me se men patohwan dokehki prokram wet, ahpw e pikda pwehn wia sapwellimatail mehn kupwukupwure. Pil ni ahnsowohte se men patohwan wia tungoal pekpek ong kupwur koaruhsie me kin iang peipeiong sapwellimatail radio, kumwail en ketin kalaudehla audepen prokram wet nan kupwuramwail. Oh ma mie wasa kis nan prokram wet me kak wia me sawas nan kupwur akan de nan ehuehu peneinei kan, a se peki en katehlap loale. Kalahngan en kupwur koaruhsie, oh kaselehlie maing ko. kan, a kin wie kokohn. Pilen mesenge, a piti, iei kilaleiki weremwen. Kedirin kin dakada, wahdo rong en weremwen. Iei rong mahn akan, a kin wie kokohn. Pilen mesenge, a piti, iei kilaleiki weremwen. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong iei kepitenda, I sehselahr wasa I mie. Pwehki en dohsang wereiek, oh pil solahr angiangih, apwal luwet kadiwehkiala. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong iei kepitenda, I sehselahr wasa I mie. Pwehki en dohsang wereiek, oh pil solahr angiangih, apwal luwet kadiwehkiala. Kedirin kin kirila, wahwei rong en weremwen, I sehselahr deipan wiahiong werien. Mwasik pwunod weire, me I mier loale, I kakete kemeiela. Kedirin kin kirila, wahwei rong en weremwen, I sehselahr deipan wiahiong werien. Mwasik pwunod weire, me I mier loale, I kakete kemeiela. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong iei kepitenda, I sehselahr wasa I mie. Pwehki en dohsang wereiek, oh pil solahr angiangih, apwal luwet kadiwehkiala. Oh, e solahr ei kaparapar, mohngiong iei kepitenda, I sehselahr wasa I mie. Pwehki en dohsang wereiek, oh pil solahr angiangih, apwal luwet kadiwehkiala. mie, me I mih loale, iei I kilang uhk, pwe kaluwet I pahkihong uhk. Soangen omw pil masamwahula, met karasohng wahn ros. Soangen omw pil masamwahula, met karasohng wahn ros. Mie lipwen omw mi nan wei, kahrehiong omw pil lipwetepwet mehlel suwanawan. Ni komw kehkosang nan Hollywood, karasohngehr mehn wai kaluwet suwanawan. Pwuriamwei, me I mih loale, iei I kilang uhk, pwe kaluwet I pahkihong uhk. Soangen omw pil masamwahula, met karasohng wahn ros. Soangen omw pil masamwahula, met karasohng wahn ros. Red light. I admire you from afar. And you change the way I see. I used to think that I should make you be like me. But after this short time, watching what you do, I realize that I should strive to be like you. Whenever I am near you, I dread so awkwardly, afraid that someone may steal you. I guard you jealously. Then sing the world your praises. Let everybody know that I just saw the future, a place I wanna go. Yeah. I admire you from afar. be like me. But after this short time, watching what you do, I realize that I should strive to be like you. I hear you when you're talking, and that simplicity. A life with expectation, in search of what might be. Yeah. I admire you from afar, and you change the way I see. I used to think that I should make you be like me, but after this short time, watching what you do, I realize that I should strive to be like you. Then seeing the world you praise, let everybody know that I just saw the future, a place I wanna go. Yeah, I hear you when you're talking, and that simplicity. A life with expectation, in search of what might be. Yeah. Then seeing the world you praise, let everybody know. Wereila, ei kin medewe weremwe, I wiahkihte me ngehi kelehpw, ahpw sairiki me mie eremen me pahn wia wiliepei rehmw. Nan erin ansou me I pahn kin dowe sang paliweremwe. I sohte pahn idingkin uhk, pwe omw pilipil me kin dowe sang ie. Ei kowe, I men kin doadoahk ie nan omw lamalam, pwe I en kak wehwehki ia pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn teio. Wereila, ei kin medewe weremwe, peirehr. Nan erin ansou me I pahn kin dowe sang paliweremwe. I sohte pahn idingkin uhk, pwe omw pilipil men ken dowe sang ie. Ei dowe, I men kin doadoahk ie nan omw lamalam, pwe I en kak wehwehki ia pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn teio, dowe. I men kin doadoahk ie nan omw lamalam, pwe I en kak wehwehki ia pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahn teio. Ekei aramas roti pwon alialu seli. Oh re alialu ni ar soulamalam. Oh mwein tumwahu kambesen etila. Iei kaluwa peni moangen aramas. Pwe ekei aramas roti pwon alialu seli. Oh re alialu ni ar soulamalam. Moangen pale, oh pale kini wie peipeido, peipeido sang ni wapen tasiku. Moangen pale, oh pale kini wie peipeido, peipeido sang ni wapen tasiku. Oh wapwoat seido sang ni wapen tasiku. Re seido sang palikapien ni wehin Pohnpei. Ahpw ekei wa kin seisei seli mwahu. Pwe sohte serek, pwe ren kin neinehla. Oh wapwoat seido sang ni wapen tasiku. Re seido sang palikapien ni wehin Pohnpei. Ahpw ekei wa kin seisei seli mwahu. Pwe sohte serek, pwe ren kin neinehla. pale, oh paleki ni wie peipeido, peipeido sang ni wapen tasiku. Mahkeni pale, oh paleki ni wie peipeido, peipeido sang ni wapen tasiku. sarosier, re sohte pahn pwurehng wia. Re sarosier, re pahn sohte pwurehng wia. kiht re kupwukupwurei kiht oh re ketin sawasei kiht. This is VOA News. I'm David Bird in Washington. U.S. President Donald Trump has visited the U.S. Border Patrol Calexico Station, a crossing point between the United States and Mexico. In a room full of Border Patrol agents, congressmen, and members of his administration, Trump praised the progress made keeping people out of the country by way of the border wall in the area. So, as I say, and this is our new statement, the system is full. Can't take you anymore. Whether it's asylum, whether it's anything you want, it's illegal immigration, can't take you anymore. We can't take you. Our country is full. Our area is full. The sector is full. Can't take you anymore. I'm sorry. Trump also reiterated his willingness to close the border with Mexico if Mexico does not block immigrants at its border. The fencing in Calexico, which had been planned since 2009 and was completed last year, is a replacement for a crumbling barrier that was constructed at the same site decades ago. Former Vice President Joe Biden is trying to use humor to defuse a controversy involving several women who say that his affectionate actions made them uneasy. AP's Sagar Meghani reports. As he addressed the International Brotherhood of Electrical Workers, Biden put his arms around the union's male president. I had permission to hug Lonnie. Making light of a controversy involving several women who say they've had awkward interactions with Biden. He says he's sorry he didn't get how his affectionate actions would be perceived. I'm not sorry for any of my intentions. Saying he's never been intentionally disrespectful to anybody. Biden says he's nearing a decision on running for president and used the union speech to court blue-collar workers who largely backed Donald Trump in 2016. Sagar Meghani, Washington. For more, visit our website. This is VOA News. Foreign ministers of the Group of Seven nations said Friday that they were strongly opposed to military action in Libya and implicitly warned Libyan commander Khalifa Haftar against continuing his advance on the capital Tripoli. Foreign ministers from France, Britain, Germany, the United States, Italy, Japan, and Canada said in a statement sent amid talks in western France, quote, "We firmly believe there is no military solution to the Libyan conflict," unquote. The statement came amid conflicting reports about Haftar's forces taking Tripoli's airport. The ministers also said they backed UN peace efforts just hours before Secretary General Antonio Guterres left Libya after meeting with Haftar to try to avert a civil war. Guterres said the Libyan people deserve peace. Whatever happens, the UN will remain committed, and I will remain committed to support the Libyan people. The advance that began on Thursday by Haftar's Libyan National Army Force, which is allied to a parallel administration based in the east, escalates a power struggle that has splintered the nation since the overthrow of Muammar Gaddafi. Saudi Arabia has arrested at least eight writers and activists, including two who hold dual U.S.-Saudi citizenship, in the latest crackdown on support of women activists. Rights workers, that is, say the detained have all expressed support for a group of Saudi women activists now on trial for allegedly defaming the kingdom over its treatment of women. Most of the arrests occurred Thursday and coincided with a vote Thursday by the U.S. House of Representatives to cut American support for the Saudi-led coalition in Yemen. U.S. President Donald Trump has yet to indicate if he will veto that bill. Several analysts in the Arab media tied Friday's arrest of Saudi activists to the vote by the U.S. Congress. Hiring rebounded in March in the United States with 196 jobs added. AP's Shelley Adler reports. Hiring was way up in March. This is a good, solid report. I think the February report, where we only had 33,000 jobs added, was an anomaly, and I would expect that we'll see, you know, 150,000 to 175,000 jobs per month added through the rest of 2019. Gus Faucher, chief economist with PNC Financial Services Group, on signs of a slowing economy. We are seeing slower growth, but we're not anywhere near a recession. The economy is still expanding, just at a slightly weaker pace. So far this year, job gains have averaged 180,000 a month, though that's down from last year's average of 223,000. Shelley Adler, Washington. Wall Street ended the week on an up note, with all three major indices closing Friday in positive territory. For more, visit our website, voanews.com. I'm David Bird, VOA News. Serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs. Serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ih serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kitail kahlek mahs. Serepein menlau keido kitail iang kahlek nan dance floor, eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor, eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw mweredi nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Uwe serepein keido mahs, keido kitail iang kahlek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor, eh. Ei serepein uhdahn kitail kahlek. Serepein keido kita kalek mah. Ei serepein me masamwahu, iei rong rahnwet. Dahme sapwung me pahn kahrehiong ohla nanpwungatail? Pwehki ni soangisongki, ei men tuhwong uhk, ien koasoiong uhk, pwe ien kak pil wehwehkihda mwahu. Kaidehn mehkot me I sapwungki, ahpw atail inowo me kitail wiawi, uhdahn men wehwehki. Oh, serepein nan Thomas, pwe I men koasoiong uhk, koasoia atail inowo. Ma iei duweduwehte. Dekedi kasapwungehla. Ei kin mihmi USA, I kin medemedewe iuk, I sohte kak ien manokehla paliluwaromwen. Pwehki ni soangisongki, ei men tuhwong Pil atail tuhpene. Pendaionge ngehi kelehpw, ahpw nan pwe kin pitipiti. Oh, eri mwahu, wehio pilipil. Oh, sken pilada, keseiela. Tepin atail tuhpene. Pendaionge ngehi kelehpw, ahpw nan pwe kin pitipiti. Oh, eri mwahu, oh, ieieo pilipil men. Oh, sken pilada, keseiela. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re nihki pwihpo. Me kitail inoukipene. Oh, eri mwahu, oh, ieieo pilipil men. Oh, sken pilada, akidiela. Tapio me soanamwahu, ihte koaros me re nihki pwihpo. Me kitail inoukipene. Oh, eri mwahu, oh, ieieo pilipil men. Oh, sken pilada, keseiela. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. Ia kaselehlie, ire kat oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en Rahnwet nan Pohnpei iei program en kapehsewei ire kapw oh kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse rahnwet, e konehng ien welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pohn mwoalen wahu oh rek soukohn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr likend Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan mwomwohd en Legislature keduwapak, wauneki Sounkopwung Lapalap, iangahki sounkopwung kan, wauneki samworo oh tohndoadoahk sarawi kan koarosie nan pelien lamalam kan nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehin unsek. Rahnwet pwe sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo weliepen ohpis en FSM Customs and Tax Administration, Oh ansou kiset I pahn patohwan luke pwihn wet ong nan program en kapehse en ansou kiset pwehn kak kasalehda ire kesempwal me re patohwan nan mehn kair. Mwein tungoal ansou met. Kalahngan komwi, Program Director. I pahn patehng sakaradahn wahu me tiengehr mwohd, oh pwehki ansou I men kapehse ohl riemen me iang rahnwet, iei Mister Eugene Loney, me wia FSM Manager en Taxpayer Service, Mister Van David, me wia mehn semen en Customs and Tax nan Pohnpei Field Office, oh ngehi Kose Joab, me wia Surumwail Ladu nan Pohnpei Field Office. Se pwurehng patoh nan station rahnwet pwe sen kalipwe doadoahk ieu me se patohwan tapiadahr ansou ieu samwalahr me pid kosonned kan en FSM me pwoale soangen taxes kan me mie oh wia doadoahk rehtail rahnwet. Kalahngan en ohl oko. Mwein kak en kapehse ia wehwehn business gross revenue tax? Kalahngan Director, business gross revenue tax de BGRT wehwehki tax en uwen mwohni koaros me kin rikrikda sang ehuehu business. Kalahngan en komwi. A kumwail pil kak en doulahte oh en oartiki wiepen BGRT ah kin doadoahk? Kalahngan, e mie nan sapwellimatail kosonned me business koaros pahn kin anahne kilelehdi rikrikdahn mwohni kan me re kin alehdi nan rahn ehu koaros. Eri uwen rikrikdahn mwohni pwukat ma komw pahn reportki, pahn angin tala 10, komw pahn pwain tala 80 tax nan erein pahr pwon. A ma pahn daulih tala 10, a uwen me daulih pahn percent 3, iei uwen tax me komw pahn pwain. Kalahngan en komwi. Eri ia ansou da me kosonned koasoanehdi report en BGRT pahn kin wiawi nan ehu pahr? Kalahngan, first quarter, me iei January lel March, kosonned koasoanehdi me business kan pahn kin report nan sounpwong en April, sang ni 1 lel ni 31. A April lel June, komw pahn kin report nan sounpwong en July. July lel September, komw pahn report nan sounpwong en October. Oh October lel December, komw pahn kin report nan January en pahr me pahn wad mwuri. Kalahngan en komwi. Ohl oko, mwein kak en sakarehki tohn wehin Pohnpei rahnwet soangen business da me uhdahn anahne en reportki business gross revenue tax? Kalahngan en komwi, Program Director. Pwe I en ekis kapehse ong soangen business da, iei soangen business koaros me kin kawilialihki sahpis ong mwohni me pahn rasehng stowa kan, wasahn rent kan, wasahn wiahda dipwisou kan, wasahn netikihla take out kan, irail kan me kin lease pelien sahpw kan, irail kan me mie arail house rental, restaurant kan, repair shop kan, wasahn seisei kan, hotel kan, market kan, soun sahpis ong paliesed oh paliemar, oh soangen business koaros me mie license sang local government uhdahn pahn kin ese business gross revenue tax de BGRT. Kalahngan en komwi. Ia koasoandi me mie ansou wet ma business ehu sohte pahn kapwaiada pwukoahn report? Kalahngan, Program Director. Kosonned pil kosonnedier soangen wiepen doadoahk kei, eri mehlel ong irail kan me sohte kin kapwaiada report. Keieun wiepen koasoandi iei kisinlikou pahn wiawihda ong business me sohte kapwaiada report. Pahn kihong business wet rahn 30 pwehn pwarodo pwainla tungoal pweipwand en tax. Mwurin rahn 30 ma business wet sohte pahn pwarodo, a ohpis pahn koasoanehdi uwen mwohni ieu oh pil pekedereiong business wet pwe business wet en apwaliala. Ohpis pahn awih rahn 30 ma sohte pahn pwarodo apwaliada pweipwand me mie, a pwehn sansal me ohpis ahneki manaman en kihsang nein business wet mwohni nan bank ansou koaros me ohpis anahne kihsang. Eri ma sohte mwohni nan bank, a en business o case pahn uhd tohrohrlahng FSM court de mwoalen kopwung en FSM pwe FSM en court en uhd apwalih koasoandi me pahn mwahu ong business me sohte kin kapwaiada report en tax. Kalahngan. Kalahngan en oaralap ko. A kumwail kak en kapehse ekis kosonned kapw, Public Law Number 19-143, me pidada kesempwalpen register en business kan oh record ong business kan. Kalahngan en komwi Program Director. Pwe en kak ekis patehng kosonned en wehi pokon nempe 19-143, kosonned wet ahpwte kamanamanla nan February 6, pahr 2017, pahr nekiero. E pidada duwen kesempwal de anahnepen business koaros en register, de en pwarodo register de Customs and Tax. Oh business pwukat uhdahn pahn kolokol accounting record ki nan erein sounpar 6. Kalahngan en komwi. Kumwail pil kak en kapehse koasoandi me mie ong kepwe me pekeder longodo sang maslikin FSM. Kalahngan Program Director, kosonned pil kosonnedier wiepen ohpis e pahn kin wiahda pweinen kepwe kan me pekeder longodo sang masliki, me iei CIF, me wehwehki pweinen kepwe, patehng insurance, oh pweinen pekeder, oh isais teikan me patehng sang wasa me dipwisou pekeder sang ie lel Pohnpei. Eri mwomwen koasoandien ohpis e koasoanediong taxes kan ong business, irail business kan, business pahn uhdahn apwalih isais kan ong kepwe koaros me pekeder longodo sang maslikin FSM. Ong kitail kan me sohte tungoalenki business, de pahn doadoahngki dipwisou ong ei personal de pein ahi, a komw uhdahn pahn pwain isais me sapwellime kepwe, pweine de CIF pahn mihmi pohnangin tala 200. A ma pahn pahnangin tala 200, a komw sohte pahn pwain de pwain isais en import tax. Kalahngan. Kalahngan en oaralap ko. Solahr iren kalelapak me I kak en kalelapak ansou kiset. A mwohn atail pahn kaimwisekala program en rahnwet, mie ire tohrohr kesempwal me pil konehng en sansal kalelapak kan sohte lel. Amwail tungoal ansou met. Kalahngan, Program Director. I men pahda ohpis en CTA, ahpw mehlel Pohnpei CTA Field Office, oh wia tungoal kaping mehlel ong irail business kan koaros me kin kapwaiada pwarodo report nan ansou kan me koasoandi. Oh se pil pekipekihte ong irail kan me sohte kin ketido de patohdo reportki arail tungoal business kan, kumwail en kupwur kalahngan oh ketido de patohdo oh apwaliada sounpwong report kan. Pwe I pil kapatahieng ire riau me I patohwandahro, pwe en sansalohng ong wehi pokon me ohpis pil kaunopadahr pwe sen wia education program de program en kasukuhl kapehse se pahn pidakihki Pohnpei nan ansou ieu me pahn patohdo. Kalahngan en komwi, Mister Joab, komwi, Mister Loni. Kalahngan, mwohn atail pahn kaimwisekala program, I men weliandi Department of Finance, me mi pahn epwelpen Secretary Lawrence oh wia tungoal kaping ong radio station de V6AH management. Oh pil ansou wet weliandi management en Customs and Tax. Wia kaping kalahngan pwehki sapwellimamwail ansou me kumwail patohwan ong kiset kak iang patoh de wia dahme se konehng sen patohwan ong irail business community kan nan Pohnpei. Kalahngan. Kalahngan en oaralap ko, kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekala sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei, program en kapehse ire kapw oh kesempwal me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan lipilipil kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse kesempwal teikan me pahn kin kaunopada mwowe. Kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. Nin rahn kitail tuhpene. Iet me ke idaiong ie. Ngehi tekelek nan omw mour. I tiekidi ngehi sengete. Tepin rahn kitail tuhpene. Iet me ke idaiong ie. Me ngehi tekelek nan omw mour. I tiekidi ngehi sengete. Mwirimwirihdo sang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Sohte mehlel nan limpoak. Katiawekihla mohngiong. Mwirimwirihdo sang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Sohte mehlel nan limpoak. Katiawekihla mohngiong. I kelepwkihdi sengese. Sohte leme ke pahn keseiala. I kelepwkihdi peki rehmw. Pwurodo, pwurodo, weri tiwei kaka. I kelepwkihdi sengese. Sohte leme me ke pahn keseiala. I kelepwkihdi peki rehmw. Pwurodo, pwurodo, weri tiwei kaka. I kelepwkihdi kat koaros me mwomwehti. Koaros ese me komwi keieu me pelia. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. Pwoat ien serepein kita iang kaleki mahs. Mehdi kat koaros me mwomwehti. Koaros ese me komwi keieu me pelia. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. One step, two step, kita partner, kita pwoatidi nan dance floor. Ketipin kin kirila, rahnwet welehdi. Met rasehng atail inowo, me ke kauwehla. Lokolok sele, insengseng, sengiseng. Kaukuwei me I poakohng, menlau, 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 ire met se poakala. Nan sampah wet, wet sekelehng, sohte men rasehng waremwei. Kin kin kirila, rahnwet welehdi. Met rasehng atail inowo, me ke kauwehla. Lokolok sele, insengiseng, sengiseng. Kaukuwei me I poakohng, menlau, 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 ire met se poakala. Nan sampah wet, wet sekelehng, sohte men rasehng waremwei. Inou ieu kin osekla, dahme kahrehda? Oh me mehda kesielahr, I men wehwehki. Dahme kiht kahrehda aramas riemen kin wiahla ehu? Kaukuwei me I poakohng, ilau, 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 ire men sampah-kala, en sampah wet, oh wet tekeleu, sohte men rasehng warenge. solahr kokohki pai. Solahr me pahn pid sewese ie. Oh ni ei kin mihmi Alabama, I kin sangasanga pwe solahr kin poki pai. Solahr me pahn pid sewese ie. Kosir kowei mwohlimpak. Menlau, menlau sewese ie. Oh, weri et soumwahu kila. Soumwahu kilahr weremwe. Kosir kowei mwohlimpak. Menlau, menlau sewese ie. Oh, weri et soumwahu kila. Soumwahu kilahr weremwe. Oh ni ei kin mihmi Alabama, I kin sangasanga pwe solahr kin poki pai. Solahr me pahn kin apwalih ie. Kosir kowei mwohlimpak. Menlau, menlau sewese ie. Oh, weri et soumwahu kila. Soumwahu kilahr weremwe. Kosir kowei mwohlimpak. Menlau, menlau sewese ie. Oh, weri et soumwahu kila. Soumwahu kilahr weremwe. Pohnpei sapwellime kaselel, wasa me tikida ie. Iei tikitik sohte ipa, e kin kelekelek seli. Serepein uhdahn kitail kaleh. Serepein keido kitail kaleh mahs, yeah. Ih serepein uhdahn kitail kaleh. Serepein keido kitail kaleh mahs, yeah. Serepein menlau keido kitail iang kaleh nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kaleh oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kaleh oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ei serepein uhdahn kitail kaleh. Serepein keido kitail kaleh mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitail kaleh. Serepein keido kitail kaleh mahs. Serepein menlau keido kitail iang kaleh nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kaleh oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ei serepein keido mahs, keido kitail iang kaleh oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ei serepein uhdahn kitail kaleh. Serepein keido kitail kaleh mahs. Honolulu, Hawaii, USA. I douluhlahng Marshall Islands, I sohkiak, I sohseli ruk, saine I me se me se mwahsen. Saine I me se mwahsen. Kalahk lien wehin Kiti. Re wadawad Kilivasa mwahu Pohnpei State. Re masa mwahu. loalok seli pohn sampah wet. Ngehi sokediong Honolulu, Hawaii oh USA. I doadoahngla Marshall Islands, I sohkiap, I sok seli mwahl Rukusai me I mesemese mahsen. Kusai me I mese mahsen. Kalap kilien wehin Nikiti. Re wadawad kilima samwahu nan Pohnpei. Re masamwahu, re paliwaramwahu, oh pil re warisikihdo impwalen sakau kowe, kowe iraila. Iap seiloak seli pohn sampah wet. Iap sokediong Honolulu, Hawaii oh USA. I doadoahngla Marshall Islands, I sohkiap, I sok seli Rukusai me I mesemese mahsen. Kusai me I mese mahsen. Ngalang se komw. Thank you. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a difference. A project of the European Union. Wehin Kiti, wehi lingan kaselel, se kin kalakalahki serihn Kiti tiahn kapwaiada. Ahi wehi, wehin Kiti, wehi lingan oh kaselel. Wehin Kiti, wehi lingan kaselel, se kin kalakalahki serihn Kiti tiahn kapwaiada. Ahi wehi, wehin Kiti, wehi lingan oh kaselel. Now go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Go back to Kiti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Kiti. We gonna treat you right, my friend. Go back to Kiti. Go back to Kiti. We love you, people, Lord. Ni esap kaselel nan Pohnpei, ni ei soisoilok se, onohlong wehin Kiti, yeah. Kapwaiada esap kaselel, oh, towe kan masamwahu. Now go back to Wehne. kaselehlie maing. Go back to Wenet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wenet. Go back to Wenet, where loving people are. Hey! Go back to Wenet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Kitti. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wenet. Go back to Wenet, where loving people are. Go back to Wenet. We welcome you, we want you to be there. Go back to Wenet. We gonna treat you right, my dear. Go back to Wenet. Go back to Wenet, where loving people are. Go back to Wenet, where loving people are. Go back to Kitti, where loving people are. Go back to Wenet, where loving people are. Woo-hoo! Wenet. Sahpw lingan oh kaselel. Oh towe kan pil lingan. I kin madamadau ieu, I sohte kak ien manokehla pali luwaromwen. Pwihkin ni songisongi, ei men tuhwong Ihte me I ndamahki. Oh, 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 ah, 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 ah. Ihte me I ndamahki. Kilang mahs pwutaken mehn wehin Kusaien, pwehki pitipiti ieu. Oh, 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 ah, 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 ah. Ihte pitipiti ieu. Pisek sang peneineien, pwe I kin rongorong arail kin kawekawe ieu. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin peipeirin. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin kapikapitiki. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Kilang serepeinen mehn ruken, pwehki pitipiti ieu. Oh, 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 ah, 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 ah. Ihte pitipiti ieu. Kilang mahs pwutaken pwe kohdo sang nan USA. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin kokouruhrki. Ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Pisek sang peneineien, pwe I kin rongorong arail kin kawekawe ieu. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin peipeirin. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin kokouruhrki. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Kilang serepeinen mehn me kalanimwen pwe ih me I kin ndamahki. Oh, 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 ah, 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 ah. Ihte me I kin ndamahki. Kilang mahs pwutaken mehn wehin Kusaien, pwehki pitipiti ieu. Oh, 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 ah, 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 ah. Ihte pitipiti ieu. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong arail kin kawekawe ia. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin kapikapitiki. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin peipeirin. Soh mahs lapen pwe kohdo sang nan USA. Oh, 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 ah, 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 ah. Pwe re kin kokouruhrki. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Oh, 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 ah, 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 ah. Kaipil katapaniki. Oh, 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 ah, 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 ah. Oh, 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 ah, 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 ah. Katail. Thank you. Iehdi mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoakeiong. Pwe poakohpong kadiewehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakohpong nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Kowe, kowe kelehpw nan mese iet. Ahpw keseiehla oh mihla wasa to. Kowe, kowe kelehpw nan mese iet. Ahpw keseiehla oh mihla wasa to. Ahpw kasarowei iehdi mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoakeiong. Pwe poakohpong kadiewehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakohpong nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Ahpw kasarowei iehdi mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoakeiong. Pwe poakohpong kadiewehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakohpong nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Ma komw, ma komw io, ahi serepein. Komw me kipilada, komw masamwahuki. Ma komw, ma komw io, ahi serepein. Komw me kipilada, komw masamwahuki. Ahpw kasarowei iehdi mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoakeiong. Pwe poakohpong kadiewehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakohpong nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Kowe, kowe kelehpw nan mese iet. Ahpw keseiehla oh mihla wasa to. Ahpw kasarowei iehdi mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoakeiong. Pwe poakohpong kadiewehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakohpong nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonoulo, much better than you. Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls back in Nonoulo much better than you. So many girls back in Nonoulo much better than you. Poakepoake limpoak ie wasa pahn tengeteng lel mehla. Oh tie rahnwet limpoak pwe imwasi, mwasi. Oh, udahte I wiahiong. Pake mani iang ie, ahkelo pwurada, omw kisin urosen, menda malomolom, pwe ahkohla. Ketaman darano, ata pesereido, ihihdi masamwen kisin pwonane mie. Kommoalidi sang sakau en Pohnpei, pwe kahkohla. Ei, mangkasalehwei, wahn ahi doadoahk, poakepoake limpoak ie wasa pahn tengeteng lel mehla. Oh tie rahnwet limpoak pwe imwasi, mwasi. Oh, udahte I wiahiong. Pake mani iang ie, ahkelo pwurada, omw kisin urosen, menda malomolom, pwe ahkohla. Ei, mangkasalehwei, wahn ahi doadoahk, poakepoake limpoak ie wasa pahn tengeteng lel mehla. Oh tie rahnwet limpoak pwe imwasi, mwasi. Oh, udahte I wiahiong. Oh tie rahnwet limpoak pwe imwasi, mwasi. Pwaren iang kise pakidi, ahpw sohte kohdohda. Pwaren iang kise pakidi, ahpw sohte kohdohda. Pwe I poakipoaki ni waramwet, ken menlau kanda wiahda. Na koapoarokte apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Koapoarokte apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Apwalih ehu me temengida, solahr tohtohn nan limpoak wet. Apwalih oh me tekila, solahr me I pahn kanengamahki. Pwe ren iang kise patidi, ahpw sohte kohdohda. I pekipeki ni waromwe, ken menlau kada wiahda. Koapworopwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Koapworopwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. I pekipeki ni waromwe, ken menlau kada wiahda. Apwalih oh me tenengida, solahr tohtohn nan limpoak wet. Apwalih oh me tekila, solahr me I pahn kanengamahki. I pekipeki ni waromwe, ken menlau kada wiahda. I pekipeki ni waromwe, ken menlau kada wiahda. Koapworopwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Koapworopwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Soangen mwomwen limpoak. kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahnwet. I pahn kihong uhk, I pahn kihong uhk nei limpoak pwehki ia komourki. I kasalepen ei me limpoak ong uhk, oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Sang ni ei tikitik, leledo rahnwet, komw ei pilada pwe kitail en wiahla ehu. Sang ni ei tikitik, leledo rahnwet, komw ei pilada pwe kitail en wiahla ehu. Sohte mehkot me pahn kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahnwet. I pahn kihong uhk, I pahn kihong uhk ei limpoak pwehki ia komourki. I kasalepen ei me limpoak ong uhk, oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Apwal nourit sampah wet. Ni ei kelehpw kei medewe. Soahng koaros, soahng sansal. Soahng koaros pahn weliali. Apwal nourit sampah wet. Ni ei kelehpw kei medewe. Soahng koaros, soahng sansal. Soahng koaros pahn weliali. Ia duwen ei pwoud oh nei seri. Mour wet kaidehn nei me kokohn. Rahn ohl emen, pwong ohl emen. Sohte itar iei anahn rahn opo. Rahn ohl emen, ohl emen. Mour wet kaidehn nei me kokohn. Tohn sampah pwon kin perepere. A ngehi kelehpw nseisuwe. Oh iei koasoandi en Kauno Koht. Soahng koaros pahn weliali. Tohn sampah pwon kin perepere. A ngehi kelehpw nseisuwe. Iei koasoandi en Kauno Koht. Soahng koaros pahn weliali. Rahn ohl emen, pwong ohl emen. Sohte itar iei anahn. Apwal mour en sampah wet. Ni ei kelehpw ngehi medewe. Soahng koaros soandi sansalehr. Soahng koaros pahn weliali. Apwal mour en sampah wet. Oh ni ei kelehpw ngehi medewe. Soahng koaros soandi sansalehr. Soahng koaros pahn weliali. A ia duwen ei pwoud oh nei seri? Mour wet kaidehn nei me kokohn. Rahn ohl emen, pwong ohl emen. Sohte itar iei anahn rahn opo. Rahn ohl emen, ohl emen. Kalahngan Kahrehiong ie. Ihte me I kin tamaki. Oh, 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 ha, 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 ha. Ihte me I kin tamaki. Kilang mahs pwutaken mehn wehin Kusaien, pwehki en pitipiti uhk. Oh, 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 ha, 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 ha. Ihte pitipiti uhk. Pisek sang peneineien, pwe I kin rongorong arail kin kawekawe uhk. Oh, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin peipeirin. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Oh, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Oh, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kapikapitiki. Oh, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Kilang serepein en mehn ruken, pwehki en pitipiti uhk. Ho, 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 ha, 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 ha. Ihte pitipiti uhk. Kilang mahs pwutaken pwe kohdo sang nan USA. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kokouruhrki. Ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Pisek sang peneineien, pwe I kin rongorong arail kin kawekawe uhk. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin peipeirin. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kokouruhrki. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Kilang serepein en mehn Madolenihmw, pwe ih me I kin tamaki. Ho, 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 ha, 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 ha. Ihte me I kin tamaki. Kilang mahs pwutaken mehn wehin Kusaien, pwehki en pitipiti uhk. Ho, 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 ha, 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 ha. Ihte pitipiti uhk. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong arail kin kawekawe ia. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kapikapitiki. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin peipeirin. Tok mahs lapen pwe kohdo sang nan USA. Ho, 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 ha, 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 ha. Pwe re kin kokouruhrki. Pwe ngehi keti koropin palas oh kin rongorong amwail kin kawekawe ia. Ho, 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 ha, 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 ha. Paipil katapaniki. Ho, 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 ha, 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 ha. Ho, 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 ha, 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 ha. Katai. Thank you. Oh, ho, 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 ha, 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 ha. Kiti Solid Value kilang serepein en. Mwein kumwail ketin komwotkilahr. Kumwail ketin kamwekidkilahr kilang kesempwal kowe kaselel sang Kitti Solid Value. Oaralap ketikihdi kilang serepein en kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 37 pelehlahr kuloak 1. Oh ngehi Benjamin George, de PJ en sakarakar Pohnpei me pil patohwan paiamwahu oh pahn uhd pahn kihda kupwur akan kihong sapwellimatail atail tungoal program en mwurin souwas en rahnwet. Eri ni duwen anapatail, kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en kak iang saksakar pahn menen menen sakaren kesempwal, keipweni misik me tiengehr lapwehpwedahr palin menseng en rahnwet. Kalahngan en kupwurar, oh koaros me ketin iang kapkapaidiki sapwellimatail V6AH radio elen Pohnpei. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail program en kamweit. Oh kamwkamweidki iang kesempwal en Pohnpei kaselel kan. Oaralap en koul me pahn pidihong kupwur akan ansou kiset, oaralap ketikihdi mahkohng pil sangete pwihn koul Kitti Solid Value, de Lars Balasco, Samwsamwehr. Kapkasar Iwadi mwohn aramas. Iwade komw sohte poakepoake ie. Pwe poakohpomw katiewehla paliwereiet. Pwe medek ni poakohpomw nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Kowe, kowe kelehpw nan meseieng. A kapw keseiehla, komihla wasa to. A kapw kasarowei iwadi mwohn aramas. Iwade komw sohte poakepoake ie. Pwe poakohpomw katiewehla paliwereiet. Pwe medek ni poakohpomw nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a difference. A project of the European Union. Pwaren iang kisepatidi, ahpw sohte kohn touda. Pwaren iang kisepatidi, ahpw sohte kohn touda. Pwe I poakipoaki ni weremwet, ken menlau kanda wiahda. Na koapoaropwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Koapoaropwe apisaliong, pwehn topwi mwahu, oh kanehng nan limpoak wet. Apwalih oh mete mangida, sohla tohtoi nan limpoak wet. Apwalih oh mete kila, sohla me I pahn kanongonongki. Pwaren iang kisepatidi, ahpw sohte kohn touda. I poakipoaki ni weremwet, ken menlau kanda wiahda. Koapoaropwe apisaliong, Keieu me tenongida. Solahr tohtohn nan limpoak wet. Apwal ieu me te kilang. Solahr me I pahn kanengamehki. I pokipok ni waromwe, ken menlau kanda wiahda. I pokipok ni waromwe, ken menlau kanda wiahda. Kaparope apisaliong, pwehn topwe mwahu, oh paleng nan limpoak wet. Kaparope apisaliong, pwehn topwe mwahu, oh paleng nan limpoak wet. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduki sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Minit 10 mwohn kuloak 2. 2 mwohn popohsuwei nan sapwellimatail program en kaweid en mwurin sawas lele en rahnwet, rahn Kauno, Epreil 6 en pahr en Kauno 2019. A iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur kan. Pil pakair sang Office of the National Election Director, we're preparing for a revote for the FSM Congress Kosrae four-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place, scheduled to be held April 18, 2019. The National Election Director hereby orders a revote for the FSM Congress Kosrae four-year at-large seat at the Pohnpei Special Polling Place to be held on the 18th of April 2019 at the FSM National Election Office in Palikir, Pohnpei, from 7 a.m. to 5 p.m. The revote will only be for those Kosrae voters who timely applied to vote absentee at the Pohnpei Special Polling Place prior to the March 5th, 2019 election, and those with valid voter IDs obtained prior to March 5th, 2019. Kosrae voters who voted in the election of March 5th, 2019 outside Pohnpei will not be permitted to cast their votes during this revote. For any questions, please contact the National Election Office at 320-7805. Thank you very much. Signed, Tony Otto, Director. 2020 intake for Australia Awards scholarships now open. The Australia Awards are prestigious international scholarships funded by the Australian government that aim to contribute to the long-term development needs of Australia's partner countries, and this is in line with global, bilateral, and regional agreements. And there are two types of scholarships offered to citizens of the FSM. Number one, Australia Award Scholarship Program is offered for postgraduate studies, master and doctorate at any Australian universities. Second, Australian Award Pacific Scholarship is offered for undergraduate and postgraduate level studies, bachelor's and master's at Pacific institutions such as University of the South Pacific or USP, Fiji National University or FNU and University of Papua New Guinea, UPNG, and University of New Caledonia or UNC. Eligibility requirements: Australia award scholarships for master's study program, must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years work experience in the field that you wish to study. For the doctorate study program, must be a citizen of the FSM, and applicants must have master's degree and at least 5 years work experience in the field you wish to study. The Australia Award Pacific Scholarship for Undergraduate Study Program, again, must be a citizen of the FSM, and applicants must have an associate degree with a GPA of 2.8 at least. For master study program, must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years or more work experience in the field you wish to study. The scholarships do cover full tuition fees, round-trip air tickets, visa fees, a one-off establishment allowance, and bi-weekly stipends, basic medical costs for the duration of the scholarship, and reunion air travel. Applications are done online. Deadline for scholarship application is April 30, 2019 at 11:59 p.m. For more info, visit our website, www.fsm.embassy.gov.au, or Facebook page, https://www.facebook.com/Australian Embassy, capital P, capital N, capital I, slash. Thank you very much. Greetings, ladies and gentlemen, boys and girls. Pohnpei's V6AH AM radio station plays a vital role in keeping our communities informed with news, public service announcements, and even early warning messages ahead of hazards such as typhoons or droughts. It is the goal of this station to reach all of the communities of Pohnpei, including further out atolls. To help achieve this goal, the Embassy of New Zealand has generously provided funding through the International Organization for Migration, or IOM, to begin work on improving the broadcast station's capacity to reach further out with stronger radio signals to those outer island communities. This project will support a radio expert from IOM to assist the radio station's equipment and infrastructure and provide recommendations for improvements. The project is also looking to reduce the radio station's cost of transmitting information. Thanks to the Embassy of New Zealand, 40 solar panels have been installed and connected to the electrical grid, and this has already reduced broadcast costs for the radio station. This project shows the Embassy of New Zealand's commitment to their neighbors in the Pacific and will contribute to the preparedness, resilience, and overall development of remote outer islands. Hand in hand, IOM, FSM, and the Embassy of New Zealand can make everyone's lives better and safer. And V6AH radio station ah tungoal, and V6AH radio ah tungoal pwukoa, inenen kesempwal ni eh kin pwukoahki kolokolohki rohng kan oh kousoan akan, apwalih sahpis en kalohk kan, oh iangahki pakairki ire kesempwal akan oh karuwaru kan mwohn irail keper kan me rasehng melimel de ketipin kehlail e pahn kin wiawi. E wia kendo ieu ong station wet en kak kalohkihong kousoan akan koaros nan Pohnpei iangahki deke kan koaros maslikin Pohnpei. Pwehn sewese kendo wet, Embassy en New Zealand patohwandahr de patohwan sawaskidahr uwen mwohni ieu pahn epwelpen International Organization for Migration de IOM en tapiada kadokepen kamwahwihala en radio station wet ah tungoal kehl oh dipwisou en doadoahk pwe ah tungoal kalohk kan en kak kin lelohng kousoan akan nan deke, pohn deke en maslikin Pohnpei kan. Project de kendo en doadoahk wet pahn sawaski emen semen sang IOM pwehn wia petehk kan ong station wet ong ah tungoal dipwisoun doadoahk kan oh patohwanda kaweidpen wiepen kamwahula kan koaros. Project de kendohn doadoahk wet pil pahn kamwkamwomwe wiepe kan me pahn sewese katikala pweinen pekederepen rohng kan. Kaping kalahngan ong Embassy en New Zealand ni ah patohwan sawaskidahr solar panel 40 me kokoudahr koasoandier oh kadokodokohnger selin lioal akan. Met eladahr ketiktiklahn wen lioal me station wet kin pwain. Project de kendohn doadoahk wet wia kasansalepen ahn Embassy en New Zealand ah tungoal loalopwoat en sawas oh ah tungoal mehn mpe kan nan Pacific. Oh pahn sewese pelien kaunopada kan, onohda kan oh keirda kan nan deke kan maslikin Pohnpei, oh sang ni miniminpene oh sawaspene kan, IOM, FSM oh Embassy en New Zealand kak sewese kamwahulahn oh perepen mouren tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros. Maing ko, iei met audepen pakair me kak oh konehng en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan mwurin sawas en rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros. Kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Isengsang loaleki. Wereiet pwunodiki. Mwehusel sohpete. Me ke wia ie. I solahr rong ina. Solahr kilang mwohlo. Sang at loalei kele. Me mihmi loaleo. Koasoandi apwal uwe, me I mouwaki ie. Eri nei mwo, kalokoloki. Ma ke koapworopworki inou me kita wia, a ke onopada oh pwe I pahn lelewei nan nempe noinoi. Ma ke koapworopworki inou me kita wia, a ke onopada oh pwe I pahn lelewei nan nempe noinoi. Pwe I men kasalehwei mwohn ahi doakohng, poakepoake limpoak ie wahta pahn tengeteng lel mehla. Oh, Sises. Mendahte pwurada, komw kisin wuroseng, menda malomolom, pwe ah kohla. Kitail mandarano, atail pesereido, ihihdi me soangen kisin pwonane mie. Kommoalidi sang sakau en Pohnpei, pwe kak kohla. Ei, men kasalehwei, wan ahi doakohng, poakepoake limpoak ie wadawad, tengeteng lel mehla. Oti ie rai mwohn limpoak pwe imwasi, mwasi, oh, dahme ni wiahiong. Ma ke men iang ie, ahkelo pwurada, komw kisin wuroseng, mendahte malomolom, pwe ah kohla. Ei, men kasalehwei, wan ahi doakohng, poakepoake limpoak ie wadawad, tengeteng lel mehla. Oti ie rai mwohn limpoak pwe imwasi, mwasi, oh, dahme ni wiahiong. Oti ie rai mwohn limpoak pwe imwasi, mwasi, oh, dahme ni I kin wie wonohn. Ia met katamado. Ong ilehdo koasoi. Wia siwala. I kin wie wonohn. Ia met katamado. Ong ilehdo koasoi. Wia siwala. I koluhla te sohte kin rong uhk. Ia pwuhsese me wia soumwahu mwo. Pwe I pahn kin mihmi rehmw ansou koaros. Oh apwalih werewe. I koluhla te sohte kin rong uhk. Ia pwuhsese me wia soumwahu mwo. Pwe I pahn kin mihmi rehmw ansou koaros. Oh apwalih werewe. solahr me iehdi wia, ni koluhla pwandala. Pil dumese, ahpw kidikidi. Oh solahr me iehdi wia, ni koluhla pwandala. Ni koluhla te sohte kihromw. Tepwi sehse me wia soumwahu. Pwe I pahn kin pihpih rehmw ansou koaros, apwalih weremwe. Ni koluhla te sohte kihromw. Tepwi sehse me wia soumwahu. Pwe I pahn kin pihpih rehmw ansou koaros, apwalih weremwe. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a Difference, a project of the European Union. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke sapwellimatail V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Kuloak en nan sapwellimatail V6AH radio station minit 47 pelehlahr kuloak 2 de minit 13 mwohn kuloak 3. Ni kuloak 3 maing ko kitail pahn ketin mwahngih audepen sapwellimatail Week in Review. Oh, e soh mihmi nan station e wasa? Ah, nan soh pahieu. Oh, e ese? Ah, I pahn, oh, dear, pahn wala lehdi sai. Eri mihmi palio ni o? Yapala. Were? A mwein e soangen kak mwein pil pweida. Ah, pwe mie me ieu me re pil palohdi me risasang ieu me. Pwe disa. E palki a pil pweida. Eri pahn wado ni nai. Pwe re pahn ma mie me. Ngehi pweida. Mwo me tikitik. Ke pahn udahte. Tokoda, nan sapie, upwelihte. Okay, okay. Dahme ke ese ki me silimen, ke kilang ko, ke. Masowo. Ahpw masowo silimen na tuhpene. Keren tuhpene, me kilang te masowo. Silimen o kin kohsang soangen Indonesia, eh? Ih wasa me silimen. Oh, okidoki. Kalahngan, I pahn, rapahki me? Soh, I pahn rapahkihong ehu pwoud. Silimen o kin kohsang Indonesia. Oh, ih wasa me. Iang okei pweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Senanken ko, Likend ko, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail program en Week in Review. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rohng kan nan sapwellimatail Week in Review. Keieun sapwellimatail rohng nan sapwellimatail Week in Review kasarawien ehu ihmw de center ong irail akan me patohwan tungoalenki kahpwal en anahn tohrohr de Persons with Disability patohwan wiawiher ni Epreil 3 en pahr 2019, kuloak 2 mwurin souwas. Center wet patohwan ohpis en sukuhl en Pohnpei me patohdilonehr nan wehin Nett. Nin duwen dahme sansal me center wet de ihmw wet wia ehu elen sawas me patohda sang government en wehin Japan oh patohwan weidada pahn embassy en wehin Japan me patoh Pohnpei nan wehin FSM. Met pwehn sewese palien Pohnpei Consumer Organization me patopato ni tala 99,105 de $109,105. Kasarawien ihmw wet patohwan tepdahr ni ketilong de patohlong en irail lukodo kan, koul sang irail pwihn pwulopwul en sapwahpik, loulou en ritingada prokram en kasarawi wet sang Deacon Adelino Lawrence, sakaradahn koasoang sang President en Pohnpei Consumer Organization, PCO, Mister Henry Philip. Nan sakarada koasoang wet, Mister Philip patohwan wia tungoal sakaradahn koasoang oh patohwan wia tungoal kaping ong irail lapalap akan koaros me ket oh patoh ni kasarawi wet. Ehu sakarada patohwan wiawi sang Ambassador en wehin Japan nan wehin FSM, Ambassador Roichi Orie. Nan prokram en kasarawi wet sapwellimatail Kepina patohwan wia tungoal sakarada ni ah patohwan me rahnwet kitail koaros mwahngih de patohwan me nan sampah uhdahn kin mie aramas me kin sapwellimanki de tungoalenki anahn me weksang ekei aramas. Eri nin duwen atail wia tohn wehi wet oh Kauno ketikihdohng kitail kisakis kan me duwehte peiwei oh pei sarawi wet oh kapikipik kan koaros, oh Kauno pil ketikihdo pwukoa me kitail sapwellimanki ong tohn wehi wet. Rahnwet e sansal me ehu pwukoa me Kauno kasalehiong kitail kan me apwahpwalih pei wet me iei soangen aramas akan me tungoalenki anahn tohrohr. Rahnwet ketido wet wiewiawi pwe kitail en kak kasarawi tehnpas ieu me sansal pahn kupwur me tepdahr wiawi ele sounpar 3 samwalahro, oh rahnwet kitail ketipene oh patopene pwehn kasarawi tehnpas wet pwehn kak apwalih anahn me mie ong tohn wehin Pohnpei. Kepina pil patohwan doula wia tungoal kaping ong wehin Japan, Congress en FSM, oh pil pali teikan ong ni tohtohn sent ong ni wiawihdahn center wet. Kasarawien center wet patohwan imwisekla ni ehu mahsen me sang Isonahnken wehin Nett, oh kapakap en ritingedi prokram wet sang wahnpoaron Joab Orlando. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet, ni Epreil 2 en pahr 2019, wehin Pohnpei patohwan patohngehr wehin sampah pwehn iang kawauwih rahn en autism spectrum disorder de rahn en irail seri kan me tungoalenki kahpwal en sohte kak patoh de lokaia. Met wehwehki me irail seri kan kaidehn irail ipwikihdi ahpw sang ni keirda de apwaldahn seri men. Kawaupen rahn kesempwal wet patohwan wiawiher ni library en Pohnpei me patoh nan Kolonia, wehin Pohnpei, oh patohwan tepdahr kuloak 4 mwurin souwas lel kuloak 6 ni soutik. Prokram en kawaupen rahn kesempwal wet patohwan apwal pahn palien Pohnpei Social Affairs Office pahn kaweid pahn palien World Autism Spectrum Disorder. Kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet, College en Micronesia FSM patohwan wiahier arail tungoal rahn en Founding Day ni Epreil 1 en pahr 2019 ni College en Micronesia FSM me patoh Palikir, wehin Pohnpei. Met e wia pahr ke-26 me College en Micronesia FSM patohwan kawauwih rahn kesempwal ong college wet. Soahng tohto me irail tohn sukuhl kan kin patohwan wia pwehn kawauwih arail rahn kesempwal wet me duwehte mwadong nanpwungen irail tohn sukuhl kan en wehi pahieu kan en FSM me iei wehin Chuuk, Kosrae, Iap oh Pohnpei, me iang towetowe sukuhl en college wet, pil iangahki soangen prokram tohto teikan me pahn kin iang apwalih keirdahn college wet. Kapahieu en sapwellimatail rongen rahnwet, wehin Pohnpei patohwan kawauwih oh kasarawi rahn en tiahk de Cultural Day ni Epreil 1 en pahr 2019. Kasarawien Cultural Day en pahr wet patohwan wiawiher ni tehnpas en Isonahnken wehin U, Senior Kousapdian, oh patohwan tepdahr kuloak 10 pali menseng. Pahr wet e wia pahr ka-35 me wehin Pohnpei kawauwih oh kasarawi Cultural Day de rahn en tiahk. Sapwellimatail oaralap en pahr wet iei sapwellimatail tiahk, iei sapwellimatail ieias ni patohwan wai, My Culture, My Life, oh me wia inenen doadoahk en Cultural Day en pahr wet iei kaudokpen wie konot de saka ritual. Kelimau en sapwellimatail rohng nan sapwellimatail Week in Review, ni Mahs 13 lel ni Mahs 26 en pahr 2019, palien Ridge to Reef Project patohwan wiahier ehu workshop me patohwan reireikier wihk riau, oh patohwan wiawiher ni conference room laud ni ohpis en Kepina me patoh Peilapalap, Kolonia, wehin Pohnpei. Oh pohnangin aramas pahk me iangehr towehda workshop wet. Workshop wet patohwan apwal pahn palien Pohnpei State Environmental Protection Agency, de EPA. Pali kan me iang towe workshop wet iei weliepe kan sang ehuehu department kan en Pohnpei State Government, National Government, palien NGO kan, palien agency kan, oh tohn ehuehu kousoan akan nan wehin Pohnpei. Kahrepen workshop wet iei pwehn tehk oh apwalih wiepen doadoahk kan me patoh pahn doadoahk en palien Strategic Environmental Assessment, me wia ehu ire kesempwal nan sapwellimatail wehi kan en FSM wet, oh soangen ire kaweid me pahn kak iang sawas pwehn kak iang apwalih kahpwal akan me kitail kin iang sohsohpai nan sapwellimatail wehi kan en nan FSM wet. Oh soangen iren kaweid me pahn kak iang apwalih kamwahu kan me pahn kin sansal ong ehuehu wehi kan en nan FSM wet me kitail kin patohwan lelohng. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rohng nan sapwellimatail Week in Review pahn sang palien International Organization for Migration, de IOM. Palien IOM wiadahr ehu mehn kapehse me pid palien V6AH Radio. Ahn V6AH Radio ah tungoal pwukoa inenen kesempwal ni ah kin pwukoahki kalohki rohng kan ong kousoan akan, apwalih sahpis en kalohk kan, oh iangahki pakairki ire kesempwal oh karuwaru kan mwohn irair keper kan me rasehng melimel de ketipin kehlail ah pahn wiawi. E wia kendo ieu ong station wet en kak kalohk ong kousoan kan koaros nan Pohnpei, iangahki deke kan koaros maslikin Pohnpei. Pwehn sewese kendo wet, Embassy en wehin New Zealand patohwan sawaskidahr uwen mwohni ieu pahn apwalipen International Organization for Migration, de IOM, en tapiada kadokepen kamwahula en radio station wet ah tungoal kehl oh dipwisoun doadoahk kan pwe ah tungoal kalohk kan en kak lelohng kousoan kan nan deken liki kan. Project de kendohn doadoahk wet pahn sawaski emen semen sang IOM pwehn wia patohwan kan ong station wet ah tungoal dipwisoun doadoahk kan oh patohwanda kaweid wiepen kamwahula kan. Project de kendo wet pil pahn kamwakamwomwe Wiepe kan me pahn sewese katikala pweinen pakadarpeseng en rong kan. Kaping ong Embassy en New Zealand ni ah patohwan sawaskidahr solar panel 40 me kokoudahr, koasoandier oh kadokodokohngehr saliliel akan me taladahr katikilahr wahn lioal me station wet kin pwain. Project de kin dohn doadoahk wet wia kasansalepen en Embassy en New Zealand ah tungoal loalopwoat en sawas ong ah tungoal mehn limpoak kan nan Pacific, oh pahn sewese palien kaunopda kan, onohnda kan, oh keirda kan nan deke kan mas likin Pohnpei. Sang ni miniminpene oh sawaspene kan, IOM, FSM, oh Embassy en New Zealand kak sewese kamwahula oh perepen mour en tohn wehi unsek. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rohng nan sapwellimatail Week in Review. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie. Sehn pokon. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a difference. A project of the European Union. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoki sapwellimar V6AH Radio palingehn Pohnpei. Minit 6 pelehlahr kuloak 4. Mwohn pwopwoud wet nan sapwellimatail prokram en kamweit, iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Kilin pakair pidada Australia Award Scholarships. 2020 intake for Australia Award Scholarships now open. The Australia Awards are prestigious international scholarships funded by the Australian government that aim to contribute to the long-term development needs of Australia's partner countries in line with global, bilateral and regional agreements. There are two types of scholarships offered to the citizens of the Federated States of Micronesia. Number one, Australia Award Scholarship Program is offered for postgraduate level studies, master's, doctorate at any Australian universities. Number two, Australia Awards Pacific Scholarship is offered for undergraduate and postgraduate level studies, bachelor's and master's at Pacific institutions such as University of the South Pacific or USP, Fiji National University or FNU, and University of Papua New Guinea or UPNG, and University of New Caledonia or UNC. Eligibility requirements: Australia Award Scholarship for Master's Study Program must be a citizen of the FSM. Applicants must have bachelor's degree and at least 2 years of work experience in the field you wish to study. For the doctorate study program, must be a citizen of the FSM. Applicants must have master's degree and at least 5 years work experience in the field you wish to study. And the Australia Awards Pacific Scholarship for the undergraduate study program must be a citizen of the FSM, and applicants must have an associate degree with an average of 2.8 GPA. For the master's study program, must be a citizen of the FSM, and applicants must have bachelor's degree and at least 2 years or more work experience in the field you wish to study. The scholarship covers full tuition fees, round-trip air tickets, visa fees, a one-off establishment allowance, and bi-weekly stipends. Basic medical costs for the duration of the scholarship and reunion air travel. Applications are done online. Deadline for the scholarship application is April 30, 2019 at 11:59 p.m. For more information, visit the website www.fsm.embassy.gov.au or Facebook page, https://www.facebook.com/AustralianEmbassy, capital P, capital N, capital I, slash. Thank you very much. I'm entering. Mine is almost finished. Enter your video in the Pacific Take a Stand video competition. I'm using my school's camera to make my video. Your video could also win a prize. $1,000 for the winning video, $500 for the Facebook favorite video, plus other prizes. Time is running out. Get your video in now. Go to pacifictakeastand.com to find out more and to enter. Deadline 1st April. Make a difference. A project of the European Union. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 11 pelehlahr kuloak 4. Kitail pahn ketin sapahl oh pwopwoud nan sapwellimatail prokram en kamweit. Kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 25 pelehlahr kuloak 4. Job announcement. Position, skilled masonry carpenter. Location, Saipan, Commonwealth of the Northern Mariana Islands. Starting salary, $8.50 per hour. Job qualifications, must be able to read and understand English. In addition, applicants must be able to understand construction plans such as floor plans, blueprints, and other necessary construction documents. Applicants must be able to work flexible hours and are comfortable with living abroad. Furthermore, applicants must have at least 5 years' experience in construction. Job description, must be able to carry out masonry and carpentry assignments on a daily basis in accordance with construction plans for each assigned project. Accommodations, employer will be responsible for paying transportation to and from point of hire. On-ground housing will be provided by employer. Interested applicants must contact Larry San Nicolas at telephone number 320-1455 for more information. Pahn Maing ko, kuloak en sapwellimar V6AH radio station, minit 3 pwe lel kuloak 5. Job announcement, position skilled masonry, carpentry. Location, Saipan, Commonwealth of the Northern Marianas Islands. Starting salary, $8.50 per hour. Job qualifications, must be able to read and understand English. In addition, applicants must be able to understand construction plans such as floor plans, blueprints, and other necessary construction documents. Applicants must be able to work flexible hours and are comfortable with living abroad. Furthermore, applicants must have at least 5 years experience in construction. Job description, must be able to carry out masonry and carpentry assignments on a daily basis in accordance with construction plans for each assigned project. Accommodations, employer will be responsible for paying transportation to and from point of hire. On-ground housing will be provided by employer. Interested applicants may contact Larry San Nicolas at telephone number 320-1455 for more information. Solahr pil Ansou ngeder I kelekelehki werei et unsek. Ei kouret kalapw pweisang soangen peren likamw sapwung kan. Kasongosong kan me I kilahdiong. Luwet sakaia kianeki ie pwilsang tati nei madau. Menlau men iangen, ei sou itar akan, lapwahdi kupwuromwi ien, ien sokan pwoatki weri ien. Keteu koaros kin weredi oh pahn pein mahkada. Sohte kesei mwekid me pahn rasehng koluhla wei. Mehn wai kin patohwan, nobody's perfect in this world. I kak inenen kanengamah oh lamalam. Ei medek en tepila, ahpw I poakohng uhk rahn koaros. Menlau men iangen, ei sou itar akan, lapwahdi kupwuromwi ien, ien sokan pwoatki weri ien. Keteu koaros kin weredi oh pahn pein mahkada. Maing ko, kuloak en sapwellimatail V6AH radio station, minit 41 pelehlahr kuloak 5 de minit 19. Mwohn kuloak 6. Sure. Maing ko, kuloak en nan sapwellimatail V6AH radio station minit 8 mwohn kuloak 6. Ni kuloak 6, maing ko, kitail pahn ketieng